Central UMC regular activities. Weekly worship services. Regular Sunday school schedule. Daily morning devotion. Daily evening prayer. Regular Bible study schedule. Basketball fellowship. Married couples fellowship. Outreach ministries. Anything goes with DJ Happy. Our social media accounts. Kantaan tayo ti Apo iti baro a kanta, gapu kadagiti nakaskas daaw nga inaramid na. Nagunod na ti balaygi babaen iti bileg ken tinasantuan apan nakabalin na. Iwaragawang Yahweh, panagbaligi na, ipakamuna, iti pagiliaan, iti panakabalin na, amang isarap. Tinungpal na ti Karina kadagiti Israelita, nalagip na ti kinapudno ken ayat na kadakwada. Nakita dagiti tattao iti amin adiso, ti panagbaligi ti Diyos tayo. Iti iyo kada kayo amin adaga, ti panagdaydayo yu iti Apo. Itanok yu kadagiti kanta ken lidir iyo, Apo. Agkanta kayo amang idaydayaw iti Apo, agtukar kayo iti arpa. Kuyat
Uyuten yu ti tangkuyog ken trumpeta, ket idir iyo ti rag-o iti Apo nga ariyo. Agdaranudor ka baybay ken amin alinaon mo, agkanta ka daga ken amin nga addaken ka. Dakay akarayan, agtipat kayo, dakayo aturod, agdagdagay kayo nga agkanta ti rag-o iti sango ti Apo. Taumay na ukumen ti daga, nalinteg ken awan idumduma na, iti panangukom na iti amin a tao. Pagkararag tayo, o bendito ken managayat nga amami, maminsan pa'y Apo Diyos nga agyaman kami ken ka Apo, iti daytoy manen nga aldaw, iti barong nga biag ken salon at Apo Diyos nga insagot mo kada kami, ket nakabailan mi o Apo, iti umay manen ditoy balay, iti kararag mo. O Apo Diyos, iti daytoy nga Domingo nga panangawat mi manen panaglakam mi o Apo, iti bagi ken daram, palubusam ka dito, Espiritu Santo mo, Apo Diyos, nga patpatibkerpay, iti pamatimikan ka, ken Apo ming Heso Kristo, Apo Diyos, ket
Pabaligyan na kami o Apo Diyos nga mangibingay iti biyag mimet. Kanda ito'y nga pamati mi, iti daduma pa'y nga tattao. Bendisyon am amin, dagiti kakabsat mi o Apo Diyos nga dapay iti dalan nga umaymit ditoy. Kastamit dagiti kakabsat mi nga adda iti online nga makipagpaset iti daytoy nga panagdaydayaw. Dagiti iti dawat ken araraw mi tinasantuan na naga ni Apo mi nga Jesus. Amen. Dengge mo Apo, denggem dawat mi, Kinuna ti Propeta Ezra, O Diyos ko, mabainak unay amang itangad iti rupak ken ka, nangat-ngaton ngem ti ulo mi, dagiti agrurutap abasol mi, ket tumuknoda sa dilangit. Maawis ti tunggal maysa, nga agparintumeng, ket si papakumbaba tayo nga dumawat, iti pamakawan, kadigiti amin nga nagkurkurangan tayo, bayat ti natal na at ukar te organo tayo. Yan na po. Tulungan na kami kanila po. Bendisyon. Agkararag tayo, manakabalin amin a Diyos kenapumi, ammumi nga ayatem titunggal maysa kada kami. Uray pay sa anda ka nga inayat, ngem inayat mi tibukod mi apagayatan. Inayaban na kami ngem saan kami adimngeg ken ka. Tinalikodan mi dagiti sabali nga agkasapulan, tibukod mi apakaseknan ti ingkam tinungpal. Pinili mi ti dakis nga buyugan ti kinatangset, panagririri, panagbibinusor, kinamanang ngimbubukod, ken panagsisina. Nasantuan nga apumi, tulungan na kami. Mangsango iti bagimi, iti kasta bayat ti umadadanin nga iumay mo kada kami, ket mapakuyugan ti asi, panagbabawi, ket agsubli kami ken ka, tapno ti pagayatam, isu ti matungpal, maramid iti biyag mi. Ket awaten mi ti kinamanang nga asim, babaen ken Hesukristo nga Apo, ken manubot mi. Amen. Amen. Kakabsat, dahito iti panawen nga maurnong, dagiti sagot nga agpaay, iti paaramid ti multipurpose building. Maawagan dagiti ushers tayo.
Naimbag nga bigatay amin kakabsat. Kablawan nyo man, nagiti kaabayo, iti naimbag nga agsapa, iti daytoy nga aldaw ti Domingo, kaspaset ti panagdaydayaw, ken panagyaman tayo, ken apo. Ken kastamet nga kablawan tayo, nagiti kadwa tayo, manipod iti online, ti Central United Methodist Church, nga madama, nga agbuybuya, iti live streaming tayo, iti serbisyo tayo dito Central UMC nang nangruna ti Ilocano service. Katagyaman kami iti panakipasetyo kada Domingo sa dino man ti ayan nyo dito Metro Manila, Greater Manila area, ken ti daddo mga paset ti pagilian tayo ken kastamet kadagiti adda iti balasiw taaw ket kablaawan na kayo. Ken kastamet nga kablaawan mi dagiti umuna nga gundaway nga makadwami ken makapasyar dito Central UMC nang nangruna dito Ilocano service adda kidawek man ti panagtakderyo kakabsat no adda dagiti first timer nga adda iti sanktuaryo tayo ket kidawek man ti panagtakderyo kakabsat nang nangruna dagiti naggapo iti probinsya. Ayan dagiti kakabsat tayo nga kailyan nga Ilocano adda kakabsat. Ayan, kaya't ko ngayam amo, agyaman tayo ti presensya ni Reverend Mark Urbi. Ayan, ken kastamet ting ingutin ng asawa ni Charis, ken ti nagmaymaysa nga baruda. Ayan, kidawek man ti panagtakder ni Pastor Urbi, iso na ket nagapoy jay Rizal Philippine Annual Conference, ket iso na kat nakalive tata kaya tagyaman na nga manu nga tawen nga di kami mo't nagkita kini Pastor Mark Urbi, classmate ko mo di seminary iso na. So agyaman kami pastor ti kastamit kini Charis ti panakipasetyo nang nangruna iti Ilocano service ken kastamit nga kablaawan tayo dagiti kakabsat tayo nga agkasangay itata nga lawas na. Agyaman tayo, di kalman ket birthday ni Ate Melinda. Dati na Ate Melinda. Ayan, awanso na. Ken kastamet nga intono bigat ket birthday ni Ate Belat Carpio. Ayan, nadati na kastamet nga ti mangidangulo iti multimedia tayo ket birthday na intono 9. Kaway-kaway ka nga dyan Sian. Asan si Sian? Ayan, birthday niya po. Birthday na into 9 ni Sean Ezekiel Abelia. Ken kastamet kini Alma May into Sabado. Ayan, ayan na ni May. Ayan, happy birthday kini Alma May Mendez. Kastamet nga no dapay kanyayo kakabsat kasangay iti daytoy nga lawas ken kastamet kadagiti mang celebrar iti tawen iti kasarda ket agyaman tayo dagiti nakaabot ti anibersaryo ti panagkasarda ket agtultuloy nga kararagmi nga bendisyon ni Apo ti ipaay na kanyayo. Kidawek man ti multimedia Rizal de Zuniga ang pangalan ko, 61 years old. Ang trabaho ko dito sa Central ay sumusundo ng mga members sa Intramuros. Nagsimula ako dito ng panahon pa ni Pastor Menry Mendillo, 2015. Napunta po ako dito nung panahon na nagtuturo yung asawa ko dito sa CMEC. Simula noong mapunta ako dito sa Central United Methodist Church, ay naramdaman ko yung blessing ng Panginoon, hindi lamang sa financial. And then yung pinaka-blessing sa akin, yung pinagaling ako ng Panginoon sa sakit ko. Dati kasi pagka magtatrabaho ako, lagi akong inaasma. Ngayon, wala na. Kaya praise God. Salamat sa mga tumulong na tao din sa akin.
ko sa pag-donate sa building natin, pagpapatayo ng building. Masarap, masaya, kasi kahit paano, nakakatulong ako. Para sa akin, yung purpose ng building natin, kundi para makatulong din sa iba. Excited na matapos yung ating MPB, na ito ay matapos kaagad sa tulong ng Panginoon, at ito ay makakatulong na malaki sa pagmimisyon ng ating simbahan ng Central United Methodist Church. Sana po ay mas marami pa yung sumuporta sa ating gawain dito sa pagpapatayo ng ating building ng Central United Methodist Church upang magpatuloy ang gawain ng ating Panginoon sa pamamagitan ng pagmimisyon, hindi lamang dito sa loob ng iglesia, kundi hanggang sa labas, na kung saan ay marami ang nangangailangan ng mga salita ng ating Panginoong Hesus. Sana po ay makatugon po tayo sa pangangailangan ng ating iglesia. Maliit man o malaki, ito po ay tanggap ng ating Panginoon. Maraming salamat po. Okay, agyaman kami saldi iti panangawis moment kanyami ken kapadasam ti uneg ti iglesia tayo ket ikararagan tayo ti agtultuloy nga proyekto tayo ket sapay la kuma ti support tayo ti kasapulan ti iglesia tayo sa babaen kadigiti kararag ken kastamit kadigiti sagsagot tayo tapno kasta ket maaramid daytoy nga nabayagen nga arapa ti iglesia tayo. Daddo mapay nga pakaammo into no May 19 ket adda mapasama ka multimedia workshop episode nga may papan ti create how to create a PowerPoint. So kidawik man kadigiti amin nga kayat na makipaset iti multimedia team tayo ket adda maaramid nga seminar iti daytoy nga idangulwan ti multimedia. Ken kastamet nga suportahan tayo man datoy Thanksgiving dinner tayo kakabsat. Paset iti proyekto ken kastamet dagiti kasapulan ti iglesia tayo. An evening of hope and night of music and inspiration ket marami daytoy into no Mayo 25 PCU Conference Hall. So tigatad ti maysa nga ticket kakabsat ket 1.5 no may maysa kay lang ngem no duwa kayo ket 2.5 ket paset mo daytoy iti dadumang nga kitain na dati ket maaramat iti aramid tayong tree planting tapno kasta ket makapagmula kayo ket maawis kayo met nga makipaset iti daytoy nga panagmula iti tree planting iti Boso-Boso Antipolo City nanglangro na tatata ti Ilocano service ti timpuyog ti choir ti iglesia tayo isuda ti mangidangulo iti daytoy nga panagmula ti kayo kasukat ti maputid to nga tallo nga puon tinara dita sangwanan no marugyanan to dayta 4th story building ti iglesia tayo ngem di pundasyon na kakabsat ket nalpasin ken kasnamet nga kidawek nga non malpas ti aramid tayo dito iti panagserbi ti panagdaydayo kidawek man ti panakipaset jumet iti timpuyog ken choir ken amin nga Ilocano attendees tapno makipaset ti Sunday school tayo eskwela dominical ken kastamet nga dabasit pagsasangwan tayo kas nga pangaldaw tayo ket maawis kayo amin kakabsat into no malpas dayto nga aramid tayo ket into no May 25 ti 8 to 3 maawis kayo met amin nga digiti estudyante nga ada maaramid nga Campus Ministry Summit 2024 ket ati speaker tayo ket ni Pastor Alan Balang ken kastamet ken ni Pastor Maricel
Osias nga iso ti chaplain ti kapatiran kaunlaran. Tultuloy nga kidawek ti support tayo ken kastamet ti panangiyawis yo kadagiti amin nakakabsat tayo nga kailukanwan, kababagyan, kailyan ken kastamet kapagayam ken kailyan nga kakabsat nga kailukanwan nga adda iti Ilocano service tayo ditoy Central UMC tapno kasta mapadasan damit ti umay ditoy iglesia tayo. Ti panakaibasa tinasantuan na surat maadaw iti aramid may kasangapulo nga kapitulo upatapulo aging gana upatapulo ket walo nga bersikulo. Awaten dagiti hentil ti Espiritu Santo. Agsasao pay laing ni Pedro idi bimmaba ti Espiritu Santo kadagiti amin nga agdengdengeg iti mensahe. Nasdaaw dagiti mamati a Hudyo a kinakuyog ni Pedro a naggapu ijay Joppe gapu ta inted met ti Dios ti Espiritu Santo kadagiti hentil. Nanggegda nga agsasao da kadagiti sabali a pagsasao ken itantanok da ti Dios. Kinuna ni Pedro, inawat dagitoy at tao ti Espiritu Santo akasmet iti panangawat tayo idi. Adda aya makaiparit iti panakabunyag da iti danum. Iti kasta inbilin na ang mabunyagan da itinagan ni Hesu Kristo. Kalpasan na dinawat da ken ni Pedro a makipagyan kadakwada iti sumagmamano nga aldaw. Amen. Kidawek man ti panagtakder ti tunggal may sa kanya tayo ti panakaibasa ti Ebanghelyo ni Apo Jesus manipod ti surat ni Juan ti may kasangapulo ket 5 a kapitulo bersikula mangrugi iti siyam maging ganat sangapulo ket 7 ket kastoy ti mabasa tayo. Ayaten kayo akas panagayat ti ama kanyak agtalinaid kay iti ayat ko. Kas ti panangtungpal ko kadagiti bilbilin ni amak ket pagtaingak iti ayat na. Agtalinaid kayo met iti ayat ko nutungpalin nyo dagiti bilbilin ko. Imbagak daytoy tapno ragsak ko adda kuma kada kayo ket naan-anay kuma ti ragsak yo. Daytoy tibilin ko aggiinnayat kayo akas panagayat ko kada kayo. Ti katanukan nga ayat nga ipakita ti maysa nga tao ket isut panangipaay na iti biag na para kadagiti gagayem na. Iso ket da kayo dagiti gagayem ko nutungpalin nyo itibilin ko saan kayon nga ibilang nga adipen ta saan nga ammo ti adipen ta aramiden na iti apo na ngem ibilang ko kayo nga gagayem nga impakaammok kada kayo iti amin ananggeg ko ken ni amak saan ada kayo iti nangpili kanyak nudi ket siak tinangpili kada kayo imbaon kayo amapan nga agbunga iti adu ket manayon kuma ti bunga yo iti kasta itedto ti ama kada kayo ti anyaman adawaten yo ken kuana itinagan ko daytoy ngarod ti bilin ko kada kayo aggiinnayat kayo. Diyos ti mangparabor ti tunggal may sa kanya tayo ti panakaibasa ken panakadingeg ti nasantuan asasauna. Amen. Amen. Den at may
Giyaman tayo iti mensahe, babaen iti koro tayo. Adda may isang istorya kakabsat nga naggiddan nga nagpabautismo. Wenno nagpabautisar iti maysa nga pastor. Ket idi saludsudin ti pastor no anya tinagan ijay ubing tinsong batdak ket cellphone. Pinagtipon mi ngamin, tinagan mi kini bakit ko gaputi ayan ayat mi titunggal maysa. Apay ngay takastatin panagan mo, kuna ti pastor, kit nagan ti gadget dayta. Kinunana, tinagan ni bakit ko ngamin, kit ni siling, kit nilakay ko ni Ponce, iso nga di cellphone. Ti may kadwa nga binunyagan na sinaludsod na tinagan na ti ubing ket charger ni nakarkaro kamit na yung panagan mo ta anak mo ngamin tinagan nilakay ko ni bakit ko ket ni Charing ket nilakay ko ket ni Roger iso nga charger. Impukaw ti pastor kinunana saan nga matuloy ti bunyag kunana apay ngay pastor ta pawilam ti bunyag, kit nakaisagana kamin. Awan ti signal dito'y uneg ti kapilya tayo. Kitain nyo ti maramid ti tunggal may sa kanya tayo. No ti ayat ti pagtutungtungan tayo. Ti ayat mapataod na iti amin. No man pa'y dagiti nagnagan tayo ti maysa nga pakakitaan tayo no kasano ti panagayat dagiti naganak ti tunggal may sa kanya tayo. Ngem iti biag tayo kasanumet nga ammo tayo nga naisalakan tayo. Kalpasan iti panagungar ni Apo Jesus. Ket dagitoy nga banag no daduma ket pagsisinupyatan tayo kadagiti daduma nga iglesia. Ngano saludsudin tayo kasano tayo nga maamuan nga naisalakan tayon. Nga mamok, ada dagiti sungbat itonggal may sa kanya tayo. Taamin tayo, tarigagayan tayo, amakastrek ti pagarian ni Apo taplo kasta ket may salakan tayo. Numalagip tayo, iti may sa kapadasan da Silas ken ni Pablo, iti gwardiya, ken ti gwardiya, iti pagbaludan, iti Pilipos, anya ti kinunana iti maysa nga bersikulo ijay mamati ka ken ni Apo Jesus ket may salakan ka. Kastamet kanya tayo kas maysa nga United Methodist Church nga kinunana ijay umc.org kunana no kasano tayo nga maamuan nga may salakan na kayat na asawen madaan tayo iti pammatalged nga inton matay tayo mapan tayo sa jay langit. Nga makadwa tayo manen dagiti ay ayaten tayo nga imununa ngem kada tayo anangawat ken Hesukristo iti biagda nga adda iti biag kalpasan ti ipapatay nga inton matay tayo adda tayo iti sangwanan ti Dios. Ket kastamet itonggal may sa kanya tayo iti daytoy mapatalgedan tayo, may papanti biag tayo ita. Kaya't naasawen no masarakan tayo dagiti narigat a panawen ket no may pasango tayo kadagiti narigat a pangngeddeng nga gapo tainawat tayo ni Kristo gapo iti dayta may salakan tayo ket maaddaan tayo ti kabailan a makipagna a kadwa ti kaadda iti Espiritu Santo. Dayta ti mangiturong ken mangiwanwan ken mangted kanya tayo ti baro arikna ti sirib para iti amin abanag asangwen tayo iti biag tayo. Ti simple nga kay papanana ti pannakaisalakan ket ti kaadda ti rikna nga addaan talged kadagiti biag ti tunggal may sa kanya tayo. Ti teksto tayo iti daytoy nga agsapa ket may papan iti ayat. Anya ngamin kadi iti ayat. Ti kayat nasawen ti ayat ket
saan laing kuma akaririk na. Ngem maysa akagagalad wenno ugali, gapo ti pamati tayo ken Apo Jesus, babaen ti panangipakita tayo iti sabali kadagiti aramid tayo. Ket dijay kuma ti pangibasaran tayo ti kayat na asawen ti ayat. Nga ti ayat ket saan laing akaririk na. No di ket maysa nga kagagalad wenno ugali. Kas namati ken Jesus nga ipakita tayo kadagiti sabsabali, babaen kadagiti aramid tayo. Kas ipakita iti panagungar ni Apo Jesus, umuna nga kayat ko nga ibati ti tunggal may sa kanya tayo, ti ayat ket pagilasinan iti pannakaisalakan tayo. Kasla kumakanya tayo, anya nga ta iti pagilasinan kanya tayo no mapukaw tayo. Ket medyo mabayag nga handa tayo nga makita ti sabali wenno dagiti naganak tayo. Mabalin nga ti pagilasinan da ket dagiti siding nyapay pilat wenno anyaman pay dagiti makita da kadagiti partes kadagiti bagbagi tayo. Kas maysa nga Kristiyano, makita kadagiti pagilasinan, ti pannakaisalakan, ti biag ti maysa a tao. Babaen, ti panangipaay tayo kuma, kadagiti panawen tayo, talento tayo, napintas, naimbag nga kapampanunutan, ken panangted tayo, kadagiti sagsagot tayo, akas ti apagkapullo, ken apagyaman, kas pagyaman. Dagiti tattao, agdaydayaw daw kuma iti templo na, agserbida, iwaragawag dati saot ni Apo, amang ipakita dagiti pagilasinan ti pannakaisalakan. Ket dagitoy dagiti pakarukudan, ken pakakitaan ti pagilasinan ti pannakaisalakan tayo ken Kristo. Ngem ti kadakkilan a pagilasinan iti pannakaisalakan tayo, ket mabigbig gapo iti kinakristyano tayo, babaen ti panangipakita tayo iti ayat ni Kristo kadagiti sabsabali. Isu nga dakil kuma ti ayat kadagiti bibiyag tayo. Lagumin na kuma dagiti amin nga aramid tayo. Tapno kastakit may pakita tayo iti ayat ni Kristo. Ngamin, binilina na tayo ni Jesus nga agpipinateg tayo, wenno aggiinayat tayo, itanok na ti ayat na kas kadakkilan a pagilasinan ti pannakaisalakan. Isukuma ti kadakkilan ti ayat. Ngamin, ti uneg ti konteksto ti tintero asursuro wenno pagalagadan ni Kristo ti panagayat kadagiti dadduma ket iyebkas tayo ti panagayat tayo iti Dios. Tapno makadanon tayo iti pagarian na. Makita kuma ti ayat kadagiti bibiyag tayo, nalakalaeng a makita no sadino ti papanan tayo. Ngem makita kuma, dakdakkel a makita ti ayat kadagiti bibiyag tayo. Ti sao nga ayat kakabsat, kas maysa nga namati, kaipapanan na iti panagkarkararag, panagtrabaho tayo, iti kangatuan a pagimbagan para kadagiti dadduma, anyaman wenno sa dino man ti ayan tayo kakabsat. Saan na kuma nga pilpilyen ti ayat. Gapo ti ayat kas impakita ti panagungar ni Kristo, dagitoy kuma ti makita a pagilasinan nga naisalakan tayo. Isu nga aggiinayat tayo, agpipinnatig tayo, dagitoy ti ibagbaga ni Kristo kada tayo. Ti pagtuladan iti daytoy akita nga ayat syempre ni Kristo. Ngamin isu na tinagkuna nga aggiinayat kayo kas iti panagayat ko kada kayo. Masapul met nga aggiinayat kayo. Babaen iti daytoy maamuanto dagiti amin nga tao nga adalan kayo no agpipinnateg kayo.
Kitain nyo man kakabsat, dagita kababay yo. Wenno ipatpatig yo, wenno ay ayatin nyo mula dagita kakabsat. Wenno adati gura yo, adati apal yo, adati chismis mo kanyana. Saan nga dagijay kumati makita kada tayo kas maysa nga Kristiyano. Ngem babaen kadigiti karkararag trabaho dagiti Kristiyano tapno ibaga tayo nga ni Jesus ket inaramid na dagitoy nga banag nga intay tungpalen. Dayta ti kayat na asawen ti panagayat. Kayat na asawen nga agbalin tayo met kuma akas ken Jesus. Ket no naaramid tayo ti agayat kakabsat. Dagita ti pagaylasinan nga datayo ket naisalakan tayo. Dagita ti bunga ti panakaisalakan tayo ken Kristo. May kadwa kakabsat ti ayat ket isut obligasyon tayo. Gaputa naisalakan tayo. Saan na kinidaw ni Jesus nga agayat tayo? No diket binilin na tayo nga agayat. Ngamin no daduma ti sursuro ti lubong nga kayat ko nga ipataros ti Ingles nga kunana love another one. Ngem ti sursuro ni Jesus ket love one another kuma kakabsat. Saan dagitoy kumati pakakitaan kanya tayo kas maysa nga anak isut gapuna ti ayat ket saan kuma apagpilyan dagiti Kristiyano malaksid ti panangawis ken ni Jesus nga isu nga inawat tayo kas personal nga apo tayo ken mangisalakan tayo ket dayta kuma ti kapatgan nga ramen ti nga panagbalin tayo kas maysa nga Kristiyano. Dayta kuma ti gapuna akadakilan apagilasinan nga datayo ket naisalakan tayo. No daduma ngamin kakabsat sabali met aramid tayo. Agayat ti sabali haan nga agiinnayat kas maysa nga Kristiyano. Di ba kakabsat? So nga da kami nga papastoryo workers yo agtultuloy di continuing education mi. Tapno kastaket no daduma adda digiti banag nga no daduma agkamali kami mit. Adda digiti pagkurangan mi nga daduma ngem babaen kadagiti sursuro adal nga income araramiden nga idangulwan iti Board of Ordained Ministry tapno kastaket mapalpalagipan kami. Ket kastamet itunggal may sa kanya tayo. No daduma makalipat tayo. Ket babaen kadigiti sasao ni Kristo mapalpalagipan tayo. Nga ti agayat ket obligasyon tayo kadigiti pada tayo nga tao. Nga saan nga ti ayat nga makaperdi kadigiti pada tayo nga tao. Ket napintas daytoy nga no agiinnayat tayo ammo tayo nga ti espiritu ti agtaeng ket isukumamet ti dumakkel kadagiti bibiyag tayo. No kasano nga dumakkel ken umuneg ti koneksyon tayo ti tunggal maysa. Dumakkel tayo kumamet ti pamati ti ayat iti Dios tayo ken kastamet ti iglesia tayo nga nakaibilangan tayo. Ti panagayat iti sabsabali kakabsat kaipapanan na nga situtulok tayo nga mangipaay ti biag tayo para ti sabali kas ti impakita ni Jesus nga ayat na kada tayo babaen ti panangipaay na ti biag na iti krus gapo kadagiti basbasol tayo. Malagipyo iti Galatians 5:22 nga kinunana ngem ti espiritu patauden na ti ayat isut kaunaan kadagiti amin nga bunga ti espiritu nga ti ayat kuma tinangnang runa iti amin. Kinunana pa ito umuna nga Korinto iti 13:13 dagitoy nga tallo agtalinaed pamati namnama ayat ngem ti kang runaan kadagitoy isu ti ayat. Kitain nyo
ti kang runaan ket ayat. Ket no naaramid tayo dagitoy kakabsat, isut mangipakita nga datayo ket naisalakan tayo. Kakabsat, ti panagayat kadagiti sabsabali, kas ti panagayat ni Apo Diyos kada tayo, ket isu ti pinakapuso iti Kristiyano, ti ad-adal na ken kadagiti sursuro na nga imbati na kanya tayo. Isut gapuna nga ti intay panaglakam manen, tinasantuan a komunyon, ket isu kumamet kag tultuloy nga mangipakita ti ayat tayo iti Dios ken ti sabali nga mangiparangarang nga datayo ket naisalakanen. Isut gapuna iti daytoy nga agsapa, ipalubos kuman ni Apo Jesus nga rumwar kadagiti kaunggan tayo, nga ipakita tayo, tinilakam tayo nga ayat ken Kristo, ket maipaay tayo met kadagiti sabsabali. Kabusor man wenno saan, tapno kasta, ti pakailasinan nga datayo ket naisalakanen, ket makita kada tayo. Tintay irirwar nga rod kakabsat, tintay panagringpas, tintay panagrigpas, ti panagdaydayaw tayo, tintay panakilangin-langin, kadagiti pampamilya tayo, kadagiti katrabahuan tayo, kadagiti kaklase tayo, kenda dumapay nga tao, nga pangibaunan ni Kristo kada tayo, makita kuma ti ayat, nga isut mangipakita, pagilasinan, nga datay amin, ket naisalakan yan. Agayat tayo kuma, babaen ti tulong ni Kristo, gapo dagitoy ti imbati na, nga sursuro, nga adal, nga imbati na ti tunggal may sa kanya tayo. Itinagan ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Amen. Kiyaman kami, Pastor, iti mensahe ti biyag na bingay mo kada kami. May dayaw ni Apo Diyos. Kakabsat dito nga rod iti panawen, iti panagidaton tayo. Padayawam ti Apo babaen iti panagidatag mo kenkwana iti kasayaatan nga apit mo. No aramidem ti kasta mapnonto dagiti kamalig mo, ket aglipyas to iti arak dagiti burnay mo. Idaton tayo dagiti apagkapulo karkari ken datdaton na pagyaman iti altar. Maawis tayo met ang mga ramat iti online banking, babayan iti bank account ti Central United Methodist Church, ana iparang kadagiti screen tayo. Takder tayo aming kakabsat. Mo kada kami, takot ti agay
tayo amin. Diyos tirag-o, idatag mi, dagiti daton mi, wenno sagot mi ken ka, itanga aldaw. Bayat tiin kam panangutob, ti kinasirib asaom. Tulungan na kami, nga agtalinaed ken ka, babayan iti ayat mo. Nga agtulnog, kadagiti bilbilin mo, nga agiinayat kami. Mausar kuma, dagitoy nga sagsagot mi, para iti pagayatang, ket iparabor, ket iparukpok mo, kada kami. Amen. Agundaway. Tinagan ni Jesus, daytoy ti dawat ken kararag mi. Amen. Kidawek man, di panagtakdir tayo amin kakabsat, para itinaindakla na panagyaman, ken panaglakam tayo, nasantuan na komunyon. Tiapo at dakuma kada kayo, Kastamet ken ka. itagayo dagiti puspuso yo, Tagay mi dati apo. agyaman tayo iti Apo a Diyos tayo. Rumbeng nga agyaman ken nagdaydayaw tayo. Isut may tutop laimbag ken may parbeng a kanayon, ken sa di naman nga ti agyaman ken ka, ama aman nakabalin amin, na marswa ti langit ken daga. Inaramid na kami akas asping mo, ket inpuyot mo kadakam ti ahangis ti biag. Oray pay idi tinalikodan da ka, iti ayat mo nagtalinaed nga awan baliw na. Winayawayaan na kam, iti pan nakatagabo ken basol. Inaramid mo iti tulag asikalaing ti Diyos mi. Ket nakisasao ka kada kami babaen kadigiti profetam. Ngarod, da kamamin at taom dito'y lubong ken isuamin na buybuyot anay langitan. Dayawen mi itinagan mo, ket agtitimpuyog kami amang ikan kanta. Santo, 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 Diyos nagay, langit ken dagat napnot, gloryam sajay kangatwa, nagasat dagiti umay, itinagan ni Apo jay kangatwan. Apo, nasantuan ka ken bendito ni Jesucristo nga anak mo. Ken kuana in parukpok mo iti spiritum tapno ikasabana tinaimbag adamag kadagiti napanglaw. Amang iwarnak ti pannakawayawaya kadagiti balod ken mangisubli ti panagkita dagiti bulsek. Mangwayawaya kadagiti na irurumen ken mangibunannag iti tiyempo nga isalakan mo dagiti tattaom. Inagasan na dagiti masaksakit, pinakan na dagiti mabisinan, nakipangan kadagiti managbasol, babayen ti panagtutuok na ti ipapatay na, ket panagungar na, impasngay mo ti iglesyam, inyadayo na kam iti pannakatagabo iti basol, ken ti patay ang mga ramid, anangaramid ka iti baro at ulag, babaen ti danum ken ti spiritum. Idi muli ni Jesus, Apo Jesus sa dilangit, inkarina nga ti agtaeng kada kami, akan kanayon babaen ti bilag ti sasaon kem spiritum. Idi daydi arabii nga impainat iti biag na kada kami, nangala ti tinapay. Nagyaman ken ka, pinispisi na, inted na kadagiti adala na ket kinunana. Alain nyo, kanin nyo, daytoy ti bagik amay paay kada kayo. Aramiden nyo daytoy, akas pakalaglagipan nyo kanyak. Idi malpasan ti panangrabii na ngalan ni Jesus, iti kopa, nagyaman ken kakit, inted na kadagiti adalan na ket kinunana. Uminom kayo iti daytoy adakay amin. Daytoy ti darak abaru atulag, naiparukpok kada kayo naiparukpok kada kayo, ken kadagiti adu apam makawan kadagiti basbasol yo. Aramiden nyo daytoy amasansan, akas pakalaglagipan nyo kanya. Ngarod,
kas pakalaglagipan kadagiti inaramid ni Hesu Kristo, idaton mi dagiti bibiyag mi, bagbagi mi iti panagdayaw ken panagyaman, kas nasantuan ken si bibiyag adaton, amaki kaysa ken Kristo kadakam, ket ipakamumi iti misteryo iti pamati. Ni Kristo natay, ni Kristo nagunga, umay tumanen. Iparukpok mo ti Espiritu Santom kadakam, anatipon-tipon iti ditoy ken kadagitoy asagot iti tinapay ken arak. Aramidem eda kadakam abagi ken dara ni Kristo, tapno agbalin kami abagi ni Kristo iti lubong, asinubot ti darana, babaen ti Espiritum, pakipagmaymaysaen na kami ken Kristo, iti maysa ken maysa, ken iti ministeryo iti lubong, agingga nga umay ni Kristo iti maudi a panagbalegi, ket makipagrambak kami ken kuana, iti nailangitan a padaya. Gapot ti anak mo ani Hesu Kristo, ti Espiritu Santo, iti nasantuan nga iglesyam, kukwam amin adayaw ken gloria, man nakabalin nga Ama, ita ken ti agnanayon. Amen. sa dilangin, Adaya pagayat ang magturay, tu'y nagkastita sa dilangin. Taraunan nakamita, pakawanem basbasumi, akas pamakawan mi, kebinakamiek tisulisog, kedilisina kami dilakes, takukwam di pagarian, panakabalin ken gloria nagnanayon. Gaputa damay maysa at tinapay, datayo nupay adu, ket paset ti may maysa abagi, gapu ti panaglakam tayo, iti may maysa at tinapay. Ti tinapay apisyen tayo, isu ti pakairamanan tayo, ti bagi ni Kristo. Ti kopa apagyamanan tayo, ket panakipaset tayo, iti dara ni Kristo. Amen. Tugaw tayo amin kakabsat, maawis tayo, itata ti panawen na panakay jaya, ti tinapay ken kopa, ti lamisaan ni Apo ket silulakat, ti tunggal may sa kanya tayo, maawis kayo nga aglakam, iti daytoy nga nasantuan a sakramento. Punwen tayo, dagiti pagparintumingan kakabsat. Kinuna ti nasantuan asurat, numinum tayo iti kopa ti bendisyon, anagyamanan tayo iti Diyos, di tayo kadi mairaman ti dara ni Kristo, ket ti tinapay apisyen tayo, di tayo kadi mairaman met ti bagi ni Kristo, gaputa may maysa ti tinapay apagbibingayan tayo,
may maysa tayo, abagi uray no adu tayo. Kakabsat, ti panaglakam tayo, iti daytoy nga kanito. Ipaganetget, ti tunggal may sa kanya tayo, iti daytoy, apaset, tinaunoy, nga na espirituan, akay papanan, ti sakramento, ti komunyon, nga intay lakamin. Ti panakipaset tayo, iti dara, ken ti bagi ni Kristo, asadyay dagiti mamati ket may raman apan nakabagi ken ti panangi datuntay ti biag tayo ken Kristo kas inaramid na ijay krus. Ket intay panaglakam kakabsat mangirepresenta ti bagina anapisi para kada tayo nga isut pagyamanan tayo ken mangipatpateg nga isut ng subot kanya tayo kadagiti bibiyag tayo. Yaman tayo, ti panaglakam tayo, ti gundaway, nga iparangarang manen ni Jesucristo, ti kinapateg, ti tunggal may sa kanya tayo, babaen, ti panaglakam tayo. Sot gapuna, ti intay panagsubli, lakamin tayo, ti talna, ti ayat, ti asid ni Apo, ti amin apanawen. Amen. Amen. Patuloy ang anyaya ng ating Panginoon Diyos sa ating lahat. Umasidig tayo kini Apo. Lagipen tayo dagiti kinamanagayat ti Apo. Ngainted na, tibiyag na, gapo iti ayat ti sagtunggal maysa nga inawat tayo. Sa laing kadagitoy nga panawen, no di kadagiti naglabas apan panawen. Saan tayo nga masukat ti ayat ti Apo? One greatest things happened in us is that He gave Himself for us. Inted na tibiyag na kada tayo, ibinigay niya kanyang sarili sa atin, dahil ito ang lubos na kapahayagan ng kanyang pag-ibig. Not only He gave Himself, but He magnified the meaning of giving Himself. Pinatawad ang ating mga kasalanan. And this is one symbol of the forgiveness that we receive on the love that the Lord given for all of us. This Holy Communion, this body, this blood of the Lord, itong banal hapunan ito, itong katawan at ang dugo ng ating Panginoong Diyos, ipinapaalala sa atin na muli tayong babalik sa Kanya dahil ibinigay niya muli ang banal na hapunan ito. Sa pagkain natin, sa pag-inom natin, hahayo tayo at patuloy na sumatin ang Kanyang walang hanggang biyaya, ang tunay na pag-ibig ng Diyos. Amen. Brothers and sisters, everyone is invited to come at the table of the Lord. And the table of the Lord is open to all. The word of the Lord speaks to us this morning as we prepare ourselves, our hearts and mind to receive the element. Jesus said, I no longer call you slaves, but friends. And as friends, I expect you to bear fruit. Brothers and sisters in Christ, this sacrament is a means of grace. And each of us are entitled to receive because of Christ's love and Christ's friendship to each one of us. And so as recipient of Christ's grace and friendship, let us also share this friendship to everyone, to others. Since this is table of the Lord and each of us are invited to break bread together, let us consider each of us as equals before the table of the Lord. As you eat the bread and drink the wine, remember
that we are friends in Christ and share this friendship to others. Arise, Jesus is our friend, and let us also be friends with one another. Amen and amen. The Lord is inviting us to experience His love through the sacrament that we are having today. And let's also express our love for Him by remaining in Him and remaining in His love. John 15:13 says, "There is no greater love than this, that a man would give his life for his friends." The Lord no longer calls us servants. He calls us friends because He lets us know His purpose. He revealed Himself to us. And like what Paul said, while we were yet sinners, Christ died for us. It's easy for us to give our lives to our friends, but to enemy, it's not. But that's exactly what Jesus did on the cross of Calvary. He gave His life, He gave His body, He gave His blood because of His great love for you and me. So now arise and let that love of Jesus radiate in your life and through your life. Amen. Dear friends and lovers of God, you kneel before God, and the Lord offered this Holy Communion for all of you. And remember that this is the greatest love that the Lord given for you, a Holy Communion, ang kanyang katawan at ang kanyang dugo. Saan tayo nga liplipatan dagiti nga banag agsipod ta daytoy ti kinadakkel ti kinamanagayat ni Apo. Kanin ninyo at inumin ninyo at managana ang patuloy na biyaya mula sa dakilang umibig sa ating lahat. Tumayo tayo, taglay ang kanyang patuloy na biyaya, and go out to the temple of the Lord to offer love to others. Amen. Takder tayo amin kakabsat para ti kararag. Agnanayon a Dios ipaimi ti panagyaman ken ka gapu iti daytoy a nasantuan a misteryo ti panangidaton mo iti bagim para kada kami. Papigsayan na kami a mapan ti lubong babaen ti bilig ti espiritu. Tapno maidaton mi met dagiti bagimi kadagiti sabsabali. Itinagan ni Kristo Jesus nga apo mi. Amen. Amen. Thank you, sir. Jesus,
isut linakbayan, ibendisyon at awatek, di ang nanawaldan. Ahanen pagpagrangan, tamin din na kanya, ken wanaran, ragsakudin matuhan. Ni Jesus mo tundasan niya, isut pagtangilan, ket isuni mo pagbanyaw, wan isut punugan niya. Isut surut ekapudno, kaisulat italekku, aldaw men ken raging iyong sinan. Kararag tayo. Managayat nga apumi, tultuloy kami nga agyaman, ti kinaimbag mo, kadagiti bibiyag mi. Agyaman kami, ti panangidalyasat mo, iti naglabas, alawas, panangisalakan mo, di na kami binaybayan, inikan na kami ti sirib, tapno kasta, saan kami nga agkurang, kat dagiti pagayatam, ti maramid, kadagiti bibiyag mi. Manipod kadagiti panagadal, dagiti anak mo, trabaho, aramid, kastamet kadagiti panangidangulo da, kadagiti negosyo nga impaay mo kanyada. Agyaman kami, Apo, iti agtultuloy nga ayat mo, nga maminsan manin, inlabas na kami, tinaglabas manin nga bulan, kating kampa ng rugi manin, rugyan mi, babaen, ti panaglak ami, tinasantuan, nga komunyon, tapno kasta, pabiligan na kami, pasantuen na kami, o Apo, tapno saan kami nga agkurang, kinagbasol, nudi ket ti santo nga espiritum, tagtultuloy nga makikaadda kanyami. Wala po, agyaman kami met, ti presensya, dagiti anak mo, manipod ti sanktuaryo, may kinkasamit ka dagiti adda ti online. Agyaman kami, dagiti bibiyag na, agyaman kami, ti tultuloy nga panangbigbig da, iti ayat mo, bendisyon mo, kadagiti bibiyag da. Tapno kasta, agdayaw kinagyaman ken, daking ka, iti daytoy nga kanito. Tingkam manen, agtultuloy nga, panaki rangyet manen iti daytoy nga sumaruno nga lawas kidawem mi iti bendisyon mo, Apo, kidawem mi ti ayat mo, kidawem mi ti sirib mo, tapno saan kami nga agkamali kadagiti amin nga aramid mi. Kastamet kadagiti adda ti sagsagubanit da, dagiti masakit, kidawem mi nga agasam. Agyaman kami met iti daytoy nga kanito nga kita mi manen ni Ate Let Colyarin, manipod ti nagdalyasatan na nga operasyon, nagyamang kami no, ti tultuloy nga panangagas mo kanya na, tapno kasta tultuloy nga maaramid na dagiti impaay mo nga misyon kanya na, o Apo. Kastamet kadagiti kakabsat mi no adaman dagiti sagsagubanit da, kidawem mi ti panagtaripato dagiti pampamilya, kastamet kadagiti agas makan nga mangtulong tapno maisubli dagiti pigsaken karadkad titunggal maysa kanyada. Kastamet, Apo, nga kidawem mi dagiti kakabsat mi nga adda ituneg ken kastamet iti online dagiti maudi nga lawlawas manen nga panagringpas dagiti anak mi, agyamang kami ti maysa nga school year nga impaay mo kanyada. Yaman kami ti sirib nga agtultuloy nga impaay mo, ti grasyam tapno masabet dagiti amin nga kasapulan da, material man ken pinansyal ken spiritual, o Apo. Ken kastamet, Apo, nga kidawem mi dagiti agsapsapol ti trabaho, ipaay mo kadi iti trabaho kanyada. Mangusar ka kadagiti instrumentom nang nangruna dagiti tarigagay nga mapan balasiw taaw, Apo, nga da iti daytoy nga kanito bendisyon am isuda.
sikati makikaadda kanyada. Wen hapo, adu dagiti kayat mi nga kidawen, ngem amom dagiti tartarigagay, araraw titunggal maysa kanyami. Ket kidawen mi, nga ipaay mo, nga daan ayat, tapno kastawa po, ti pagayatam, ti mapasamak kadagiti bibiyag mi, ket matungpal mi met, dagiti pagayatam kadagiti bibiyag mi, kas in karim, nga di nakambaybayan, kadagiti bibiyag mi. Maminsan manin, wapo, pakawanin na kami, kadagiti nagbiddutan mi ken ka, dagiti nagkurangan mi, naglabsingan mi ken ka, pakawanin na kami. Ket kastamet ti pamakawami, kadagiti amin nga nagkurang kada kami. Dagito iti dawat mi, itinagan ni Jesus nga apo ken mandubot mi. Amen. Amen. Jesus kumdas kanyak awanen sa pulen ni Kristus ti pangyawata pusok ken kararwam o biag upan marasam gapu ken Jesus na ayam isut talna rasa rago en pisa. Amen. Kakabsat ken Kristo, ti panagdaydayaw tayo ket nalpasen ngem ti panagserbi tayo ket mangrugi. Ket intay panagserbi, tagtultuloy nga ayat, bendisyon, asi ken parabor, ti ipaay na kanya tayo iti amin a panawen, itinagan ti Ama, Anak ken Espiritu Santo. Amen. Amen. Amen.